Ku mono andi dhimbulukwa ngaa oveta sho tayi ti omapya naga kale ngaa goyana yawo. Ndee omusamane nguno okwa tindile aya mepya lya tate. Ndali kumulombwela ngainga ohandi kali ndafa nda sho tali nda nemufala paandja tatekulu Kauluma mbela okwa a piti tango. Manga inga onda hala nee ndimu fale kOnambango nee. Ombili ngaa kuume owa endako ishewe nako. Iya aaye o. Tango onda hala ashike kupopya kutya ombili ngaa tandi popi negala ombashiya ngame mwene ndishi okomanda meithano. Command. Yes. Easy. Ya, o anda pandula shaashi katekulu kandje kamwe onda itandi tumine uunambo kamee katili Timo kayi ishewe hewa miilonga e taka kala kaatumba mpe ndali he kaatumba. Tapandula Kalunga na pandulwe. O protocol oya popiwa kwetu ya Nankali itatu hala tatu endulula. Twemu simaneka, ndemu simaneka amuhe. O omadhiladhilo gandje ngaye omuvali sho ndeya mpa. Ndee hangame ayike onda hala ngaa aavali aakwetu aatundu mbono ya Nasheya shaNdjolombi anuwa ihaali okanima kiisila nenge okayima kuumbwamela haa tundumana noshawo yo haa gwana ishewe noshawo yaali ngolo yiisila nenge okayima kuumbwamela. Ando shaa yeya ngaa nee lwaampano mukwetu ngwiya okwati kokuma komeho gaantu okuudhigu. Ya ma otayeya ileni ala ileni ileni ngawo ote popi ashike ne tamuya. Oshowo oyana yaatundu ye nanditi inandi ithana aatekululu oyana yaatundu nayo ndiyo nayo naye mpa. O shaa ngaa to popilwa omuntu ta popi ondjokonona. Mboka yaNasheya shaNdjolombi mbo mbu yaali okayima kiisila uya wete nee ntondo. Ya ngiika itandi ka kala naana ndi popye oondhikwa adhihe dhihe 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 te popimo ngaa dhimwe ondeete lwopooha mpa lwopugweesaya. Omadhiladhilo te tameke nago mpano goluvalo okuna episalomi limwe ndili hole noonkondo ndyono olyo tandi patululitha peha lyaavali ndyono tali popi tali ti aanona oyo omagano ga za kOmuwa, oluvalo olo eyambeko lyolyene. Aamoye aamati naakadhona uyana methimbo lyuugundjuka woye oya fa iikuti moshikaha shofule. Omunelago omuntu ngoka yana ongo iikuti yu udha ombalukutu ye. Oye ita sindika. Ngele ta tsakaneke aatondi ye meelo lyoshilando. Nandi tsikile. Kaankonga okwa valwa oye ayike, ndee ngiika okwa gwanitha po ngo oshipango sha meme gwe, shaashi otaku ti meme gwe oshili ke hole ala omuntu toya po ndee kuna kaana. Omwa mona aantu oyendji yali ya thikama mpano, oye etwa po komukulukadhi gumwe ayike. Ndee omazimo gamwe oge na aakulukadhi ye li ooyatatu noone nooyatano, ndee kehe gumwe kamwe uyali, walye wo kutya nee oshipango shiye ino dhipaga kutya omwe shi ukila lwaapeni, shaashi ondi shishi aantu nale nale muuyuni wonale odhoshili owala kutya aye omayi ga pumo, ndee mongayingeyi aye aantu otaye ga mana mo tate. Ee, aye otatu popi owala ndishi ngaashi kuku alishwenu ehole aantu nee sho mpano itapu popiwa itapu popiwa kutya aye ino vala uunona muno otaku ti uuna uungapi ano omadhiladhilo ngo ewa o nandi Otatu popi kuku gweEsaya e na oomvula 189 lwaampo. Ngame onda hala owala mu pendje ethimbo lyi li nawa oshoka onda pandula noonkondo shaashi uunambo sho nda li mpano onda li tandi ti tandi lombwele aanona megumbo tandi ti otamu kongo nee aantu mba taya wilike oshituthi shaGweesaya ndee nashi ende ngaa nawa oshoka momathimbo gamwe oto uvu owala taku ti ominute mbali, oosekonde, oshike, ye omukulukadhi okwa mwenya nee 108 lwaampo, kandi shiwo naana momambo kutya otamu ti ngiini. Ya onkene nee aantu ya tya nee ngeyi oshili oyo ndjoka. Ku na esiku wu ka mone oomvula dhi thike mpano ngele ino mona omayambeko kuKalunga, nenge ngoye ino longa shoka oshiwanawa momeho gaKalunga. O Abraham otu shi kutya omulumentu guni omutameki gweitaalo. Okwa tumbulilwe ngeyi taku ti, Konima yaambika Abraham oku uvu Omuwa te mu lombwele ta ti, Abraham, ino tila. Otandi ku shigi kiiponga ayihe e tandi ku pe ondjambi onene. Ye ota ti, Ngoye mwene oto ka koka sigo omuukulupe womutoko e to ka sa nombili e to fumbikwa. Aayuuki yaKalunga mboka naamba taa longo shoka sho opala momeho gaKalunga. Ye oohapu dhimwe otadhi popi ngeyi tadhi ti, Ongame mwene tandi yi nangoye notandi ke ku vululukitha. Ndjono oyo oshili ogwo Esaya ya yi ya ka vululukwa ihe kiilonga yawo ngaashi mwa kala noku yi tumbula mpa. Onkene ne aatekulu yandje mba mwa thigwa po kuEsaya, dhiginineni oshipango sho. Ngaashi oohapu tadhi ti, Simanekeni aakulupe, ne mu yele aakuluntu yoomvi, tileni Kalunga, ongame Omuwa nda popi. Onda hala okupopya ko oondhikwa dhimwe dhimwe. Ngaye Andreas yaNikanor yaAndri yaAbraham yaShapaka, nda putuka ashike maandja Andri Nenemo yaAbraham. Nda valwa kuNikanor yaAndri. Ndee meme oye uli awa Peter Shongolo. Ndee nee meme natate aantu nakwaantsezi. Meme okwa zi momukulukadhi ye tate tate ta zi momusamane. Onkene sho nee nda kala maandja Ndilinene ondi li mo nawa. Ndi li mo nawa koombinga adhihe. Ya o onda hala ashike kutya ezimo lyaakwanyati ndishi ohashi popiwa nee moshindonga, aakwaluala moshikwanyama, aatundu omoshikwambi. Aatundu oyo yene oyo ezimo enene. Olyi na iitayi oyindji, ndele paushili wowene ekota limwe alike. Aakulu yonale oya li ngaa ye tu lombwele taya ti, Tse yene oyomondhikwa yaShimwandi shaMvula, shaashi ezimo ohali etwa po nee kaakulukadhi nenge tutye kaakiintu meukililo. Nandi popye po ngaa aakulu yonale yamwe mba taya landula. Tse sho twa kala nee tuli pontananga yetu mpono, shaa nda yi maandja Kaalina kaShipanga ano maandaFita yaKaulu a li mpeya, nenge ngele ndeya maaTomas Ambwalala mpano, aye ngaye onga shaa taku popiwa ontaku ihaku tiwa kemutaleleni ohatu ya owala tu ukilila, tu ukilila lela kelugo nenge kondunda. Nandi popye ko yamwe ishewe tandi popi tandi ti okwa li ku na kuku Nehoya lyaNakangula, ko taku ya Nekongo lyaKasheshe, Niye yaMbwandi, Niithete yaNdungu, Nilonga ngu oye ngu Kashana Niithete yaNdungu okwa li hi itanga ta ti oye Kashana kaNiilonga, anuwa ngu a shanagula ezimo nokapuka ngokapuka ka shana aantu ondjala. Mono mondhikwa ndjono yaKashana omo tandi ka ukilila konima yethimbo, oshoka omo tamu valwa gweEsaya lyiimene. Oku na ondhikwa yakuku Apoteka Indongo naShikoto Shiitula naHelena Iitula Nepaya lyaNakangula, Lainoto yaShipanga naHileni yaShipanga. Ohatu popi aatundu yoakulu yonale. Nandi popye Niye yaMbwadi, oye nee ta vala Wapoteka Indongo. Iyambo Iitula, oye Iyambo Iitula gumwe okwa li omusamane nguno okwa li ombwiti. NaShikoto Shiitula oshowo Helena Iitula mbano otaya valwa kuNihoya lyaNakangula. Wapoteka Indongo oye ta vala Nuusiku Aune waAngula. Ye Nuusiku Aune waAngula oye ta vala Saima Namupala Ndengu yaNdengu naEmilia Nangolo yaNdengu naSakaria Shilongo Kandiwapa yaSakaria. Ya opo ndi popye nee aantu mbano ota opuna okayima keli po ka holekwa ngaa ndee nandi ka popye ngaa kuukilila. Saima Namupala gwaNdengu oye nee ta vala Maria gaNahole ngwiya eli kOkapya naKasisi Kamboye nayakwawo. Meme Kankonga ngiika oku uvite shi nda hala kutya, shaashi konima yethimbo otatu shunitha shino twa kuna. Opu na ngaa ekaima. Eewa, o, ngiika itandi ka ukilila aantu oyendji yendji yendji, yamwe mbano nandi ya nuke po ngaa, inamu, inamu geya. Nehoya lyaNakangula, Nehoya lyaNakangula, eh, naShikoto Shiitula, Iyambo Iitula, naHelena Iitula, aantu nee mbano. Ota aantu nee mba tamu zi Arona yaAfeta, Priskila yaAfeta. Priskila yaAfeta, Josefa, Lina, Nekondo yaAfeta. Omusamane nguno okwa li ombwiti ndishi kuushimba naSimon yaAfeta. Omusamane ngono okuli lwokongenga hwi. Otatu popi aantu yamwe mbono oondhikwa ndhi twali twa lombwelwa kookuku. Ye Priskila yaAfeta oye ta vala nee Mukwana meeHilima nee yaPiniel yaNekongo gwaandja Kandjulu. Nepaya lyaNakangulo oye ta vala Priskila Mpingana yiingungula. Ye nguno oye ta vala Priskila nguno oye ta vala Helena Yooto. Helena Yooto ngiika omushikili ondishi eli lwampeya lopokaloko. Aantu mbono yaandja Oto iteta mbono oyendji ooTimo nooMaita nooSakaria nooLovisa nooEino nooKagwe nooSamuel nooShigwedha oyendji. Nandi ye nduukilila puKashana opo ngaa tu kwateni wo ethimbo nawa. Kashana nee niithete yaNdungu nguka anuwa omukadhona nguno okwa yile kOngandjera ayile ya ka hehelele ondjala pomathimbo nge yo nooyinakulu nenge noohekulu naamwayinagona mbono yamwe nda tumbula pombanda mpe. Niithete okwa li anuwa okakadhona okawanawa kashitika okawanawa kondjelo yatya tsuu. Ko okali haka kazala anuwa sho nee yayi nee nokOngandjera hono okali kazala epole lya tsa koompadhi. Epole omushi kutya oshike? Oshoka anuwa oka adhika opo kazi mohango yiitsali. Mokuti mpono nee pwaNgandjera oya adhele po omukwaniilwa naamati nomalenga ge ye ya okuteta iiti, iiti yokombala. Nale ndishi ngayingeyi aantu ndishi otaya etha aakwaniilwa oyo taya hiila nomaloli noshike ya ka teke. Nale okwali haku kala kutya aantu naye ya ka tete iiti, ndele otamu tete egumbo lyuuwa ngaa shili. Omukwaniilwa sho ngaa nee a tala aaheheli mbano e ta tala okakadhona hano niithete yaNdungu katya epole lya tsa koshike ko kena ondjelo ombwanawa, aaye okwa tya aaye haka aaye lombweleni aaheheli mbo ya peni ala iilya ne niipako yawo tamu yi shuna moshike moondjato dhawo, aantu naya shune kOndonga mba. Niithete a ningi omunyekadhi. Kashana kaNiilonga a ningi omunyekadhi gwomombala yokOngandjera. Oh, omupya omunene muwa anuwa ka ihamu valwa uupili. Okaana ala nenge uunona wotango nenge okaana kotango. Oh, Kashana okwa valwa uupili. Oshoka okwali nee kuna iipwe niidhila yali tayi dhana onkandangala ethimbo ndyo. Onkene oshilyo oyo ndjoka omukwaniilwa kwali uvite nayi. Ye ina hala nee okusitha ohoni okakadhona ke, ye ina hala eke ekelehi oshoka okwe ka kutha kokule kaantu yiile ala okuhehela. Sho eshi mono okwa dhiladhila kutya aaye. Nithete okwa valele nee elenga ndino Ndjati aanona mba taa landula mpa. Niilonga yaNdjati, Kashitegwa kaNdjati, Nangondo yaNdjati, Tamukondjo yaNdjati, Mweelende gwaNdjati. Mwaama gwaNdjati naNangombe yaNdjati. Huu! Mu uvite ko tuu? Tana ngaa ndjoka? He. Tegeleleni tandi mu lombwele nena. Nda hala ndi mu lombwele manga Amwaama gwaNdjati. Amwaama gwaNdjati nguno okwa li e na aanona mba Nahole dhaAmwaama. Oye he yalye? Aantu yambano ye mu li lwaampano. Iindongo yo? Iindongo yaNahole. Wete ko kezimo tuu sho hadhi dhana onkandangala aantu tu lya mpoka tashi vulika twaatu ishi. Ye ta vala nee Maria gaAmwaama. Omukulukadhi gwaandja lye ogwaAvaino Iilonga a valwa kuNgandjela Munene omukulukadhi gwaAmwaama gwaNdjati a za naye kOngandjera. Ye ta vala Vistorina yaAmwaama. Omukulukadhi gwalye gwaFeta Mupadhi. E? Ngwiya ta vala omukulukadhi kokumwe e li a li komapale hwi, hasho? E? Ye Vistorina nguno, omo nee twa za aantu mbaka yoIngunde yaFeta, hasho? E, yaMupadhi? Iyaloo. Zimo sho a li a dhingolokathana ngaaka, ye niilonga yandje a ti, Otaku popiwa nee okwa vala mbaka. Pulakena nee otweya. Okwa vala nee Nekwaya lyiimene, Akwafiilya kwiimene, Nankambe yiimene, Nukwanga yiimene, Esaya lyiimene naAmutenya imene. Nguno ye mwene okwa lile okOonayena hwi nga inandi mu tseya nokuli na. Okwa lile okOonayena ngaa hu mbela yo ohandi kala ihe tandi tala aantu mbeya yooimene ya kala ngaa kOonayena ho ohashi vulika aana ya kuku Amutenya gwimene. Okay. Natu ye nee manga pu nUugwanga wiimene. Oyana oyo nee Niita, Anna yaAmoomo ngu a lukilwa, eh, a lukilwa kuku Anna Nene yEsaya lyiimene, nguno nee tatu lili nena mpa. Omukulupe nguno okwa li a kala kOshigombo. Anna okwa vala nee aanona mba. Ta vala nee Selima yaYopo yaAndili yaLudhilu naTobias yaAndili yaYopo. Aantu mbano otandi ke ya ulika oshoka oya zi maantu yaandjiimene lela meukililo. Ee, kayishi okatongo, otatu ningi ngaa opo shaashi ngele otwa ningi aantu ayehe tu ya popye itatu ka mana. Ya, Nuugwanga wiimene oya vala Anna yaAmoomo, yaAnna yaAmoomo ta vala Selima yaYopo naTobias yaYopo. Mpano otatu popi omusamane ngwiya tate Josef Nakanyala kaShipanga ngono okwa valwa kuSelima yaYopongo a valwa kuAnna eh, kuNiita naAnna yaAmoomo kutya okwa valwa kuSelima yaYopo ye yaSelima oya valelwe nee kuyina ngu Anna Nene ngu. Kokuma hono ko oko nee kwa putukila kuku Anna ya Yesaya lyiimene a ka yakwe ko nee ku Namalambo. Ee, hasho? Yo otaku ya nee, mpano otandi popi kwala manga Esaya ngu manga kashona, nandi popye ko manga Esaya. Omuntu ngono okwa lukilwa Esaya lyiimene, omuna gwa, gwa Selima yaYopo. Sho e li muno, nge itamu, itamu, he, kakonga. Ehe, no, no, niitembu. Takamitheni, omuntu Esaya lyiimene oye ngoka, ke okwe li natango, e. Ye nee, opu na nee omuna gwaTobias ya, e, ndiya. Oh, okay, ewa. Ewa. Ondi onda adhika ngaa handi ndiya nanga omadhina mpano. Tandi ndiya na mpaka. Ewa, o, ewa nandi popye ngaa nee tatekulu ota ti okosheeli osho nashi popiwe tango okuli ngaa mondjila. Ye okuli ngaa mondjila. Ndee edhina ndi enene Esaya lyiimene. Uo, ya, ewa, osheeli otandi ya ngaa ndi ke shi tumbule mpa. Ye meme nee Selima oye nee ta vala Rosalia omeme nee. Oye ta vala Josef Nakanyala, ta vala Sa, eh? Ai, kayi li melandulathano nee, okay. Yopo yaSamuel yaShipanga na Ester, omwenyo gwe nagu vululukwe nombili. Yohana oye Josef nee, ko oku na nee Samuel, he yahe. Ohiiti anuwa edhina lye oko Omawendo shaashi omawendo gaantu mbano oga kala ala menkolo. Anuwa oha ti ngaa ondili hwi komaendo. Oti opo ya okay. Mbono na oomwenyo dhawo nadhi vululukwe nombili. Eewa, Esaya Imene, ndishi oye nee ta vala mbaka taa landula mpano, kandi shi nee nangaye ngele ondi ya na melandulathano ngiika otaye ke etwa ngaa nawa ngele ngele ondjokonona tayi ya. Niita, Anna Esaya, Timoteus, Namalambo, Maria Angula, eh, meme gwaHileni, meme kwaMehileni tuu, Maita Mbute, ogumwe twa li twa fumbiko omasiku ngeya hwiya kOnegandjo, Andreas okwali mbushandje, na Topias Teemusa na Kalambo Frans oye Jesaja Imene. Ya, ngaye mwene ohandi hala ngaa ndi. Ombili, aye ombili mbili mpetu. Mwadhimbwa ko meme Selma Tobias manga wekana. Onda li oenduka nda ukilila ngaa ndo. Ndele otamu lyalyakaneke shaa tu eh, shaa tu adha twa ningi tu tatu ningi ohatu imbile ala mumwe. Ya o, ohandi ohandi kala ngaa ndi uvite etumba ethimbo limwe shaashi mpano otandi sho nda mono omadhina geli mpano Tobias iinima nee mbino yomuthigululwakalo Ngaye ngaa ndaka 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 ningila iiyelo mbika oshowo Kalambo nena ongaye Mugwesa. Mpano ondali tandi ulike ethimbo ndi ngaye taku tandi shunwa konima ndi ka popye manga osheeli. Ondali tandi ti opuna omwana gwa tatekulu Tobias yaYopo oye nee Meselima ngu te li mpa. Aantu oyendji ohaya ti shikolokolo. Takamitha. Mba ya li mOnandjokwe mono oye shi shi kutya shampa ngaa nde shikolokolo e te ya po mpono, takamitha evi. Ewa. Ngiika ndjono oyo ondhikwa yEsaya lyiimene. Opu na nee ngiika tamu ti mbano yamwe ota shaa ndi idhimbwa ko nena otamu ka kala mo tamu ti ishewe aye. Ewa nandi kale ngaa ndi tye Kashite gwaKandjati eh, aantu mbano okwali ngaa a vala naye shaashi mpeya onda popya aana yaNdjati mpeya oniilonga yaNdjati tandi popiye nee Kashite gwaKandjati Nugwanga Wileka oye a vala Nugwanga Wileka Ndjino ondhikwa yAanankwaya. Oonangondo yaNankwaya a li po, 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 poshike? Poshike mpono? Pokavugu. Po opwa li nee oondavita yaNekonda e ta ka hokana ishewe. Oh, twa piyagana. Twa ka, okwa ka hokana maandja, maandja Simeon Enkono mo mwa zilile ya Simeon ta ka hokani. Oh, aantu otwa li twa piyagana. Ewa, shono nandi shi ethe sho. Ewa, ndjono ondhikwa yaanankwaya. Ngaye tandi ka popya ko nee Elisabet Ndjendje Anangolo. Ndjendje Anangolo nguno oye nee ta vala kuku Andriya Abraham yaShapaka. Eh, ye ta vala nee eh, Taimi Abraham, ye ta vala ooTobias ya li po noomati, ye ta vala nee kuku Raakela, aantu ohatu ti gwaapele ndishi, nguno ta vala meme yetu ngu. Omuntu nguno omeme ke thike pungaye ka. Omukuluntu, sho mwe mu tala ngaaka oku vule ndje. Hasho? Oku vule ndje? Yoo, ewa, aye osho. Tatu popi nee Nangombe yaNdjati. Nangombe yaNdjati ota Ota vala nee Mule gwaNuuha. E, mpano nee Mule gwaNuuha oye he yalye? YaKangumbu Kamule naKasolo Kamule mba ya li mpa. Ye tapu ya nee na eh, Mule gwaNuuha okwa li e na aamwayina Nahambo yaNuuha oye yina yaMaria gaNdumbu omukulupe ngwa a li mpo. Okwa valwa kukuku Nangombe yaNdjati. Aantu mbo yaandja Kambau kaNtinda. Omuna gwaToini gaKambau haye ngono, hasho? Iyaloo. Ya, yakwawo nooyeino nooyakwawo noo nombala no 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 ayendji yendji yendji omu ya shi mbo ya kala mpo oyokoshilongo sheni. E, aantu mbono yaandja Kambau kaNtinda mbo. Otakwa li ye nee ishewe omukulupe gumwe Kangumbu kaMugongo. Ngwiya okwa li na ombwiti muushimba. Omazimo getu ohali ningi oombwiti nangame onda li ombwiti muushimba. Takamitheni. Ya, eh, mbano onde ya popi nee yo Andreas Abraham noyakwawo mbano itandi shununa mo okwa li nee na natango aamwahe ya kala ngaa lwaampo. Wewela Abraham ngwa a valwa omukulukadhi gwandja Shitayi noOmundowishi nene ye li po nga poshike mpo. Ya, ko taku ya nee Sara Namvula Ilonga. Sha wa adha nee wa popi na Sara Namvula Ilonga, ta vala nee Nekwiyu Lovisa Elago ngu ta vala meme Julio Apeto yaShongolo. Ongaye nee gwomoshitayi shi. Ko taku ya nee Maria gwaNiikandi Elago kElago naKatrina Kauxwena kElago, mbano ya kala kOsholuuke nokOheke hwi. Selima Elago Nangombe nene oye ta vala eva lyaVelema ngu ta vala omusaane ngu. Hasho, mu wete ko tuu Pele, hamu ti Pele. Eh? Ya. Oye ngoka. Iinima mbika natu ethe manga iinima yimwe oshoka ethimbo otali yi nongele otashi ka pumbiwa otatu ka toloka konima yethimbo kutya nguno gwiipipo ngwiya gwiipipo. Aamwameme nandi hulithe ala nomadhiladhilo nga kutya unene tuu o kongenye eimbilo otatu yeni paife. Nandi ninge ashike kutya aanona ne aanona itandi ka hala nande kulipita shino nenge kupopya shino sha li sha popiwa nale mpa. Mwambo okwa ti shaa ngaa ho valwa komuntu e hole iilonga ndee to ka kala e ta ka vala ekatalume, nena oto sitha edhina ndi ohoni. Onkene yelekeleni ne mu kale ishewe oshipango shino osho kutya simaneka ho nanyoko wu kale wu na elago nomwenyo omule kombanda yevi. Oshipango shono oshinima oshinene. Osho owala tashi vulu ku ku fala wu kale wu na elago ngoye wu kale wu na omwenyo omule kombanda yevi. Ho tila aakuluntu, to simaneke iipango yaKalunga, ngoye mukwetu mu kale ngaa hamu tala kutya ino kala ho ti onda za kOntananga. Kala ngaa ho kwata ngaa okandjila ho uka ngaa to mono ngaa omusamane ngo kutya oha popi shike mOsoondaha. Shaashi opo nee ngele nande oto ka fumbikwa esiku limwe, onda mwene omusita gumwe kOngandjera hwi, twa falele ko omudhimba gumwe lyeembo lyaandjawo lyomulumentu ngono oli li ala mooha dhongeleka ngaashi ando mpo. Okwe ya ndee ta tala ta ti o, moiketha ta ti o, omulumentu ngono mwati ogwa mono ngaa gomembo ndino, ndino ngaa. A, ndee nguno kandi mu shi ngu. Oyima nee shaa wa adha nee wi ipatanwa nee huno kombanda yevi, waa lye wo kegulu, oto ka adha ala ishewe Jesus a pata po e ta ti, Kandi mu shi noshito nale naakolokoshi. Inda. Onkene nee aatekulu yandje onda hala mu dhiginine iilonga ne mu kale tamu takamitha nawa aakulupe. Oshinima shino osha endululwa kaantu oyendji. Oshili sho ndi ile muno nda adha kuku Anna Esaya e na ekopi lyontaku mpe, ndee ota ti anuwa natu nwe mo. Ndee sho nde ya po okwa ti ala, O! Nguno Andrias mpaka ngu. Ye ta tala ye okatekulu heya ta ti, ndee nguno, ndee nguno, o! Okwa hala a fe, okwa hala a fe. Ndee kuku Kankungwa okwa li ta ti, anuwa esiku ndyono otwe mu adhele anuwa itaa penduka. Ndee sho tuu twa ka za mo, okwa yakula ala ondhimbo yaye. Ye ota ti otamu faalele ndje, otatu yi, otatu yi. Otwa li twa yi twa tila nee kutya omukulupe nee nemwati a penduka, oye nguno ota penduka te ende ndee te tu thindikile sigo posheelo shelugo mpee, otse twa ka tya kutya na shuniye. Ohole ndjono yuukwazimo nayi pangele yakwetu ye, inatu ethathaneni ye, inatu ethathaneni aatekulu yandje. Mba mu na iilonga, dhiginineni iilonga. Mba mu na oondjokana, nadhi dhigininwe. Mba mu na omaluvalo, uunona nawu longwe nawa. Ngaashi okaana kokatekulu kandje keya kamwe ndi wete taka lesha mOshiwambo, ko kena ando kafa haka kala kuushimba. Ndele sha wa adha wa pulakene, oka longwa nawa. Kalunga ne mu yambeke, ye na yambeke egumbo ndino, ye na vululukithe wo kuku gwaEsaya, ye a tegelele ongula yependuko. Kalunga ne tu wilikeni natango kiipopiwa tayi ka. Jakanapo o Jesonjo kohabuni donkuriri nombe bonji apo si wo. Ohoreye onjerere oyabima nobuzemba napehemba oyana itahe ba. Yaloo tate Shapaka, tate Komanda, twe ku pandula unene. Twa pandula unene sho we tu etele onziililo yaavali. Embo ndyoka otwa li pungula nee nawa shaashi oto ka mona nee aantu oyendji taya ya hala ondjokonona ndjo ye yi pungule wo. Iyaloo, omolwa ethimbo otali endelele paife, natu ye pontopolwa ndjono tayi ti Ontakumolilo, Meme Linda Nantinda. Meme Linda Nantinda, ompito yoye. Jesus mwe ya ketumwalaka lya ziilile kombala yaKalunga. Nandi mu popithe noku mu kunda noku mu halela omahekeleko sho twa koneka nawa iitumbula yaakulu yonale taa ti. Othitha ihayi landula ekondo. Kuku otwe mu pelwe nethimbo e li sheelwa mpaka. Kalunga na kale kekeleko lyetu. Aholike yomwe ya komuntu gomadhina ogendji. Elyenge lyokumangela kumwe ombuluwaka yetu yuulinawa. Omunamatseho nomupukululi, omutopoli kee na malumba, Katinkupulwapale, Nathingo ya li tayi lengalenga apehe, apehe mpo pwa li tapu shongola. Omwe ya komulongelo gwetu twe gu pelwe kOmushiti, nandaka yaa na ekudhilo. Newi lyetu heka nawa. Omwe ya ketathapya lyetu, engande lyetu twa li twa gondja mo nawa. Olutha lwetu lwe tu kutha enota, omasiku omawanawa twe mu koneke. Ashike guudhigu okwe tu hingile ketambi lyoohapu dhaKalunga. Nesiku lyoku mu tangumuna onena, esiku lye ewanawa lya thiki. Tu loole tse tu dhimbulukwe iilonga e yi tu longela. Tse otwi inekela ekwatho lyaKalunga, oko tu na okumatukila kohote yashili. Oshoka oye omufudhithi gwetu nomukoleki gwetu gwashili. E tu pele omupiya gwe sigo e mu thikitha komutse gwoshimbundu. Pisalomi 80, 14 sigo 15 nondjimbo 299 otayi tu ziminithe tu taambe tse tu zimine omahekeleko taga zi mooyakwetu ye tu popitha pandondo dha yoolokathana, sho etumwalaka ndika lya zi kombala yaKalunga lye ya lyi tu ukatithe kuyo noye tu sindjembendithe ngeyi sigo omesiku lyonena. Onda hala okuya mwaashoka. Nde shi odhokelwa kaetipo yelandulathano noye shi pe ontakumalilo. Ashike mpano otandi ti ngeyi, itatu etha inaatu pandula Kalunga, omamanya otage tu pe uusama. Itatu hekumuna inaatu hokolola meme, itatu kala inaatu popya kuku, itatu kala inaatu ndjondjomona ekota lyezimo. Itatu kala inaatu imba ondjimbo ntakumopandulo yondjumbeta yetu, oshilimbo shetu nesingulilo lyetu twe li pele kOmuwa. Pindje okampito nokathimbo ndi popye omunyamuthi nomutekuli, ombana oshipako shezimo shuunona noshoohembundangele. Omukwinini, ameya kupamba nokomushiti gwe. Pitikeni ndi popye ekango lyetu mono twa tapa oshindji. Nahole ya tikila pevi. Omutheti gomahodhi getu nge tatu hekumuna, e tu keelela meziko nomomeya twaa ye mo. Moondjoko e tu hola, makegwa te tu ulukile. Otwa hala tu popye nondhikwa yiimputu, ehangu lyetu lyopuuhoho. Muupongo nomenyanyu e tu ukata. Etembu lyameme olyo uuthigona kutse, ndjendjengwa yuunona wetu, nandjundo yi na omungo. Ontengwa yetu kayi na we ongwawo noshidhe, ashike otwa thigilwa oshidhe shoohapu dhaKalunga. Ongomuntu e niwe konkwina nenge a ti konzanana, otatu dhilonga omaviso galyo omayamba. Meme okwa li oshipambu sheyambeko, ando ka li po, ando twa yi omukungu nomeya, momeya ando twa yi mo noongaku. Otwa hala tu popye omudhulungi golukongeya, omuteleki goshiunduthima nekaka. Atuhe twa nyopita mo e tatu ilatha ndee tatu uvu ombili. Otatu popi ompani yetu, oshilyatelo shuunona yetu. Otu uvite ngeyi efo lya gu komuti, onkalelo yameme moshitunda shekemo. Mwene gweshito e shi piitha, ongala ya piithwa mo mokashana. Ho uuka oko kegumbo, ho a thindi oko kaandjawo kwaaluhe. Ontana ihayi kotha tayi mbonyoka, oshitenga a li e shi pewa okwe shi thikitha komunkulo. Otwa hala tu popye katokote kiilonga, ndohotola yuunona, ondjumbeta yiiyuma, omutungi gwomashungu, Omudhungi gwomatapati nositi oyendji ti ilatha mo ndee tatu ipukapuka tu uvite ombili. Otwa hala tu popye Ndomboli Shikuto noosheno naMusheshe okadhila ketu keshi kutuka pooha dhepya osho okashodha. Onkulungu Kadhimbala kuwete sho to ndjokonona omukwateli kumwe gwezimo otatu tedhatedha uukongo. Ompandangongo ya kuku Hileni Kwedhi kwaShimbundu pOnakandi opo ya ambukile niita ombangula ya panda omuti omutumbo. gwaNamalambo naAngula, Ombalukutu yaVute nOshipanga, Omandjendjenga gaTemu naKamanya, Endengu lyaKalambo, Onkelo. Pitikeni tu popye uukongo wegeka omauta. Pitikeni tu popye olukosho lwa teka ashike olwa thigi lwa tekula. Kuku Niita naye kapuna gwiimine ihagu kuka yo ya lokele ohayi sheka. Etumwalaka ndika olya zi kombala yaKalunga keshi gwa nyekwanyekwa omuntu keeshi gwa nyemunyemu. Etu papata sha gwana, etu pepela nomupepo. Otse olye ano twa pandule papa? Otse olye twa pandula Omushiti? Otatu popi ontana yaGwakondo naNiitembu, omusendeli gwaAshipala naShivute, eyuma lyaKandali Nkelo osho a shuna. Ontana kayi shuna omutse molukwe. Meme okwa li omuputudhi, ashike ine tu ninga omukekesa gweputudho. Ando ka li po, ando twa ya momeya noongaku.